Si un suéter te queda muy largo, no lo tires. Puedes arreglarlo y aprovechar la tela. Marca el largo que deseas y deja 1 centímetro extra para la costura. Corta con cuidado y guarda la parte sobrante, porque luego la vamos a usar. Alinea bien el borde del suéter, marca el centro y algunos puntos extra para que no se desvíe al coser. Voltea la prenda por el revés y cose siguiendo el borde del elástico. Puede ser a máquina o a mano, con puntadas pequeñas y firmes. El truco es mantener la línea recta, para que por fuera no se note nada. Para reforzar el borde usa un sobrehilado doble. Así no se deshilacha y mantiene la elasticidad. Con la tela que cortaste puedes hacer un cuello sencillo. Coses, revira y cierras con puntada escondida. Al final, plancha el suéter y tendrás 2 piezas nuevas a partir de una sola prenda. Guárdalo y sígueme para más ideas de costura creativa.